Neke atu i te 170 miriona tāra te uara o te tono a ētahi kaiahuwhenua nō te puku o te ika e mau ai i a rātou ngā pāmu a te whānau Craifer. Kua āhua roa aua pāmu e noho ana ki roto i ngā ringa o te kaiwhakaea taurewa. Ā, ko te uepū kaitiaki o Ngāti Rereahu tētahi kua hono ngātahi atu ki a Michael Fay, tētahi o ngā tangata tino whai rawa o te motu nei, kia kore ai ngā pāmu nei e riro i te hunga o tāwāhi. Kua tau te tono mō nā pāmu katoa. Ko te nuinga ka tau mai roto i ngā ringa o Michael Fay. Inā ko te kōrero, neke atu i te 700 miriona tāra tōna wāriu. Engari ko te tuarua o nā tono, ko te rōpū kaitiaki o Ngāti Rereahu. We saw this as an opportunity to umbrella under the group. Physically, financially, we could not afford to buy the whole whole empire, so it was a great opportunity for us to fit. Ko te take nui, ka noho tonu te whenua ki roto i ngā ringa o te wā kāinga, kaua ki roto i ngā ringa o te rāwaho. Stealing it or getting it very cheap or at a fire sale, we believe the offer that we have presented to the receiver is fair. Ko te take e kōkiri ana i tēnei tono, ko te hiahia kia hoki mai anō ētahi o ā rātou wāhi tapu. The land that we're trying to recover has been traditional land from way back. Numerous attempts have been tried by different groups but they haven't had any any success to date. He hononga pāmu nui rawa atu o te motu i roto i ngā ringa o te whānau o Craifer. Engari ka tau mai ki raro i nā tirohanga o nā mahi whakaparahana i te taiao. Kore e atawhai tika i ā rātou kararehe, te kore hoki e ea o nā nama. Me te ngangā a nā hiahia o ētahi o tāwāhi ki te hoko i nā pāmu nei. Engari ka tau mai ki raro i nā tirohanga o nā mahi whakaparahana i te taiao, Kore atawhai tika i a ratou kararehe, me te kore e ea o nā nama. Me te kaha ngangā hoki o te hiahia o ētahi o tāwāhi ki te hoko i nā pāmu nei. Ko te poropiti a Te Kooti Rikirangi mō tēnei whenua i te wā e noho taupua ana ia ki reira, Ka tae ki te wā ka rongo ai koutou i te haruru o te whenua nei i te tini tapuwae. I roto i nā whanaketanga a nā kaitiaki o tēnei whenua, tērā pea kua puawai taua poropiti. Tini Molyneux, Te Karere.